Suur tänu kõigile, kes osalesid eelmisel nädal Telia Meetup üritusel. Meil käisid läbi üle 350 inimese ja üle 20 erineva seminari. Seminaride peamised teemad olid IT juhtimisest, küberturvalisus oli vaieldamatult kõige populaarsem teema ja lisaks palju uutsi ärivõimalusi avavad teemad nagu 5G, asjade internet, andmeanalüütika ja paljud teised. Ja nagu lubatud sai, loosime osalejate vahel ka välja väikse meene, milleks see kord on iPhone 13 Pro. Ja siin on minu moodne loosikast, kust kohe tõmban välja õnneliku võitja. Ja selleks on Mansur Ongar Baev. Palju õnne sulle! Ja et te teaksite, järgmine aasta samal ajal toimub samasugune üritus, veel ägedam kui kunagi varem. Aga enne seda on veel sellel aastal 9. novembril Telia Digital Hub. Kindlasti pange see endale kalendrisse. Aitäh teile veel kord ja peatse kohtumiseni!